Dai ni na makam masham hkaja ga ngu ai lamang hta, Wa Sara Byin Yu 14 a The Lexicon ngu ai kasa shadum jahprang laika hta na, laika masat 24 kaw nna 26 du hkra hpe garan kachyan mat wa na nngai. Chyum laika hta lawm ai matsan mayan ni hpe matsan dum ai lam. Kasa Yawhan ka da ai gaw, tinang mu lu ai hpunau wa hpe n tsawra ai wa gaw, tinang n mu lu ai Karai Kasang hpe n tsawra lu ai. Yawhan a shagun dat ai laika 1, daw kaba 4 hta tsun da nga ai. Dai hte maren, laika ka sara wa a ga san hpe htai ai shaloi, Yesu gaw moi na tara lahkawng hpe lakap nna tsun ai. Na a Karai Kasang Madu hpe na a myit masin mahkra hte, na a wenyi mahkra hte, na a n-gun atsam mahkra hte tsawra lu na ndai, ngu ai hte, na a htingbu wa hpe na a hkum hte maren tsawra lu na ndai, ngu nna htai ya wu ai. Kabu gara shiga hkaw tsun ai wa Marku gaw Yesu a mahtai hpe ndai hku tsun dan ai. Shawng na gaw, Israela e, madat mara u, anhte a Madu Karai Kasang gaw Madu rai nga ai. Nang gaw na a Karai Kasang Madu hpe na a myit masin mahkra hte, na a wenyi mahkra hte, na a myit mang ai lam mahkra hte, na a n-gun atsam mahkra hte tsawra lu na ndai. Lahkawng ngu na gaw, na a htingbu wa hpe nang hkum nan hta grau nna tsawra lu na n rai, nga nna tsun da nga ai. Jaw jau laika hta gaw, htingbu wa hpe tsawra na matu sharin ya ai. Kaga laika ni hta gaw, hpyen wa hpe pyi hkungga la ra ai lam hpe tsun da nga ai. Na a hpyen wa a dumsu shing n rai, lawze lam dam mat ai hpe nang mu hkrup yang, dai hpe bai woi wa na rin dai. Lawt lu ai rai yang, lawt lu na matu nang karum la ra ai, nga nna Pru Mat Wa Ai Laika daw kaba 23 kaji 4 kaw na 5 hta ka da ai hpe mu lu nga ai. Ndai shara hta kaga masha ni hpe hkungga ai lam hta manu dan ai lam hpe asan sha tsun da ai. Ra kadawn nga ai kadai mung, hpyen wa pyi anhte a karum shingtau ai lam hte galoi mung ging dan nga ai. Karai Kasang hpe tsawra ai lam a ahkyak dik ai lam hte seng nna, Yesu a sharin achyin ai lam gaw, matsan mayan ni hpe tsawra ai myit n jaw ai sha, Karai Kasang hpe tsawra lu na n re ngu ai, shi a ngang ngang kang kang tsun ai lam hpe asan sha madi shadaw ya nga ai. Anhte a htingbu wa hpe tsawra ai myit gaw, Karai Kasang hpe tsawra ai lam, tengman ai lam hpe hkam sha lu ai sakse rai nga ai. Kasa Yawhan sakse hkam ai hte maren, Karai Kasang hpe kadai mung n mu yu ai. Anhte shada da tsawra nga ga yang gaw, Karai Kasang gaw anhte hta rawng nga ai rai nna, shi a tsawra myit gaw anhte hta hkrum zup nga ai. Karai Kasang gaw tsawra myit rai nga ai rai nna, tsawra ai myit hta nga nga ai ni gaw Karai Kasang hta nga nga ai rai nna, Karai Kasang mung shanhte hta nga nga ai, nga nna Yawhan a laika daw kaba 2 kaji 1 hta tsun da ai hpe mu lu nga ai. Tsawra myit lahkawng gaw n bung tim garan n mai ai. Karai Kasang hpe asan sha n tsun ai mabyin masa hta pyi, htingbu wa hpe tsawra ai lam shagu gaw, lam langai hku nna Karai Kasang a tsawra myit hpe madun dan ai lam rai nga ai hpe Madu shi nan sharin ya nga ai. Ngai nanhte hpe teng teng tsun made ga, ndai nye a hpunau wa hta na kaji dik htum wa hpe nanhte galaw daw myit yang, ngai hpe mung galaw daw myit dai, nga nna Mahte a laika daw kaba 2 kaji 4 hta tsun da nga ai.